todo lo que hay en mi nevera. Bueno, primero tenemos esto: salsa, sour y tártara, leche, ¿qué rayo? Cilantro, galletas, lo que sea por allá atrás. ¿Qué es esto? Sobras, lo que sea esto. Y tenemos galletas, ciertos que nunca lo coman. Tenemos lo que sea. Otra sobra de lentejas. Esto, panquecas. Miren chicos, era un favor. A ver, Oreo, miel para las panquecas. ¿Qué tal? Todas nuestras bebidas. Lo que sea. Y bueno, ya. Arriba tenemos botellas de agua. Esto, hielo, esto, no sé qué sea esto. Y esto, y esto, lo que tomé mi primo. ¡Oh! Me había olvidado mi popit. Me voy a comer. Uy, y ayer lo metí y me olvidé. Bueno chicos, ya voy a comer el primer. Ay, ay, ay. Hola, Dana. Un día voy a hacer una chocolatina de Poppets. Se siente muy mal mordisquear en este lado porque tengo una muela floja. Ya me cayeron 3. Esta es una.